और इस वक्त आर्मी चीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, सीधे चलते हैं। इन बातचीत के जरिए हम जो भी समझौता करना है वो करेंगे। उसी आधार पे, जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, म्यूचुअल और इक्वल सिक्योरिटी, और यही हम चाहते हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है और विश्वास है कि इस डायलॉग के जरिए हम जो भी अपना लक्ष्य है वो हासिल कर पाएंगे। नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चंस। No, wait. Okay, I will answer that question also. As I mentioned that every year the PLA troops come to their traditional training areas to carry out their training. With the onset of winters and at the completion of this training period, these troops have also, those training areas have been vacated, and since those training areas have been vacated, it would be fair to assume that those troops who had come who were in the depth areas on the Tibetan plateau have gone back to their garrisons, and that is the reduction in the strength on the plateau, in the Tibetan plateau, that has taken place. However, there has been no decrease in strength either on their side or on our side as far as the friction points are concerned. Next, 91, Sumit Kumar Singh, INS. So this is Sumit Kumar Singh. I'm from INS, Indo-Asian News Service. There's a small question I want to ask. Has current standoff changed or suppressed thought and idea regarding integrated theatre command, or is Indian Army organizing itself to fit in the proposed integrated theatre command? Okay. 48, Poonam Pandey, Navbharat Times. सर, LAC की जो सिचुएशन है उसमें डिप्सांग का अभी क्या है? ईस्टर्न लद्दाख पे काफ़ी बात हुई, लेकिन डिप्सांग में कई बार ये कहा गया है कि वहाँ इस गतिरोध से पहले से ही दिक्कत चल रही थी। वहाँ की क्या स्थिति है? दूसरा सवाल ये कि अभी अगर हम एयरफोर्स को देखें तो फाइटर पायलट हैं, उसमें नेवी में भी पायलट हैं, क्या आर्मी एविएशन में भी जल्दी ऐसा कुछ हो सकता है, देखने को मिल सकता है? महिला ऑफिसर्स। 35, Snehesh Phillips, print. Sir, Snehesh here from the print. Since last year, thousands of troops have been deployed by both sides, sir, and the status quo has changed. What do you think is the way forward, and do you think that the status quo would be restored, or is this the new status quo? I think I had answered some of these questions in the previous set of questions that had been asked. As far as the situation in Eastern Ladakh is concerned, in the areas which were just mentioned, the situation is the same as was prevailing last year. There has been no change in the status quo. As far as the resolution of the present situation is concerned, we are hoping that, again I will repeat, that based on the principle of mutual and equal security, we would be able to reach an agreement which would result in disengagement and de-escalation. Disengagement from the friction areas, and once this disengagement has been achieved, then an overall de-escalation and a reduction in the strength of the troops in the forward areas. जहाँ तक आपका सवाल है, एयरफोर्स और नेवी में ज़रूर पायलट्स है, और बहुत अच्छी बात है कि आपने ये सवाल पूछा, क्योंकि तकरीबन 1 महीने पहले ही मैंने आदेश पास किए हैं कि आर्मी एविएशन में अभी तक जो हमारे महिला ऑफिसर्स हैं वो सिर्फ ATC में, एयर ट्रैफिक कंट्रोल, यानी ग्राउंड ड्यूटीज़ में है, और पिछले महीने ही ये प्रपोजल मैंने इनिशिएट किया है
और एजीज ब्रांच, एमएस ब्रांच, एविएशन डायरेक्टरेट तीनों इस पर सहमत है कि एविएशन में भी विमेन ऑफिसर्स हो सकते हैं फ्लाइंग ब्रांच में, फ्लाइंग ड्यूटीज़ के लिए।